Mas tsis tau ib rooj plaub no ces kuv xav hais tias cia li tsum xwb na, txhob thab plaub ntxiv lawm na. Yog kuv tiag, thaum yog kuv tiag mas koj niam kuv tiag tam sim no no mas peb thaum plaub thaum Hmoob Yaj, Hmoob Yaj os. Kuv tiag tuaj thaum tas los peb caug xyoo no yog kwv tij Hmoob Yaj ntawd twb tsis tau tiag, kuv twb tiag ua ntej lawm na, ces kuv tsis tau plaub ne, ces ntau tiag no mas ntau tiag thaum tas los tab meeg tham os. Ces kuv pom ib tug nom twg muab tus poj niam xiaj tag nrauj, nrauj tag txhob tiag dua puas kam tiag nej mas kuv tib tug tsav tim no thiaj li qhia xwb, muab yawg thaub poj niam xiaj tag nrauj, nrauj tag tiag dua. Lawv yawg thaub lawv yeej hais tsis tau lus li. Vim li cas tau los ua tau li no? Luag tsuam luag ntse na, luag yeej paub tias nws tsuam na, luag paub tias nws pluag na yom, yog luag kav nom no luag paub na yom. Ces nws yuav tuaj mus hais nws lub tim rau nws tiag, nws tseem yuav kom luag tus nom no mus them 1200, mus cas rau nws, luag yuav qhav na. Luag tsis yuav them 1200 no ces luag tiag dawb xwb ne yom puas yog? Ces yog nej kom, nej tsis xav hais tias nws tuaj hais tias yuav kom luag cov nom luag tus mus nrog hais ntawd mas, luag yeej mus them 1200 rau nws tus poj niam rau nws tiag. Luag nws yuav tsuam, luag tias ua cas koj them cov kom kuv them 1200 koj thiaj tau tiag, ces kuv ho tiag dawb xwb mas no xwb. Ces yawg Thoj quav yeeb yuav tau dab tsi? Ces hnub no yus yuav tshuav luag los tshuav tsis tau, quaj los quaj tsis ntov li ho. Yawg mas quaj no na. Ces koj niam no los kom coj koj niam coj tuaj ntxig tim saib koj niam lub tim lub ua qhov los hais tias los them 200 thiab koj na. Ces ua zoo li txiv neej zoo xwb na, yog tej uas yog koj kev tham ces ua poj niam me nyuam ua hauj lwm thiab na. Koj tham yog poj niam. Tag kis kuv nug koj na, kuv lam nug koj, koj pheej tham tham koj muab yawg Mas Kos niam txias na. Thaum koj yuav txias ntawd yog Mas Kos niam txias los koj txias Mas Kos niam los yog koj txias Mas Kos niam koj thiaj tau txias na? Ua txhawj tej ntawd, txhawj tej ntawd wb tsis sib ntxias li as, wb tsis sib ntxias li as. Kuv tsis muaj nws ntxias kuv, tsis muaj kuv ntxias nws li, wb nyob nyob ces wb pheej los sab ntawd, wb tsis ntxias li os. Wb mas wb tsis sib ntxias li hluas nkauj hluas nraug ne, wb sib ntxias li phooj ywg xwb ne. Wb pheej los zaum sab ntawd ces cov me nyuam yaus tuaj los mus ntawd tsis tau tuaj. Ces wb los hauj lwm tas lawm ces wb nce wb noj mov tas ces wb txawm nce mus nyob thoob saud ces wb pheej mus muab ntawv rhuav saib saib cov ntawv me ntsis thiab. No ces nws pheej los caum hais kwv txhiaj, nws pheej kom kuv qhia nws hais kwv txhiaj. No ces wb pheej mus zaum saib ntawd zaum saib ntawd ces zaum saib ntawd ces kuv ntsia na cas nws twb mus lawm, nws cav tsis yog koj kawm nws, nws cav kom koj qhia nws thiab xwb. Nws tsis txawj kwv txhiaj npaum kuv ne. Ces nws pheej kom kuv qhia nws hais kwv txhiaj no ces wb mus zaum ces wb pheej saib ntawv thiab wb pheej ntawd ces uas wb nyob ua ke li peb plaub caug nas this hauv hoob ntawd thiab. Ces kuv ntsia no cas nws pheej ua lub ntsej muag tawv tawv thiab nws pheej muaj ntsis tsis tshua zaum lub rooj, nws pheej los zaum ntawm kuv lub rooj. Es nws pheej lub rooj rub li le kuv ces nws cia li los tiag tes rau kuv sab tes saum rooj. No ces kuv muab nws sab tes tshem rau sab tod, twb yog nram qab tiag tes saud no ces kuv cia li sawv ces kuv tsis muab nws rooj tig kiag ces cas nws cia li nyob twj ywm ces kuv tuav nkaus nws, kuv muab nws tuav twb twb rub na, tig rau lub niag rooj, niag rooj tau ib tig lawm ne. Muab tig kiag los rau kuv lawm ces nws nyob twj ywm xwb ces kuv cia li muab nws ceb yaws ces nws cia li nyob twj ywm xwb ces kuv cia li muab nws txias xwb as. Ces Tej tais no ces nws muab nws, kuv ces muab nws underweight tub loo rau ib sab li pob tais xwb ces kuv tso loo kav tes dev tsis loo rau ces nws ob nyas xwb a, ces nws khawm nkaus kuv xwb a. Tej tais wb cia li xwb os. Ces poj niam ces thaum nws kuj tes tes rau toj peb ncej puab, nws kuj los tuav li ntawd ces nws twb sim xwb yus qhov puas txawv ne yog, yus twb paub li ntawd xwb ne. Mas na, tub Tsav Tim nyob ua li Pov Ruam hais ua, nyuaj thawj thawj tes xwb los. Tsis nyuaj li, tes ntawd yeej tsis nyuaj li. Nyuaj thiab. Kuv yeej tsis txwv xam tias kuv yuav tes nws thiab, tiam sis mas wb ua li ntawd ces wb tuaj los saib me ntsis li ntawd ces saib tias li ntawd, saib pawm li ntawd, los tes li ntawd me ntsis me ntsis ces nws pheej tias, nws pheej no kom kuv qhia kwv txhiaj li ntawd, kuv pheej los nyuj ncav ces kuv pheej hais lo puav li kwv txhiaj dag dag li ntawd rau xwb ces nws cia muab nws lub rooj tig los los ces nws cia thawb nws lub rooj los zaum kiag ntawm kuv ces nws cia tes kuv ncej puab, tes kuv ncej puab ces kuv muab tes tso rau sab tod xwb ces nws rov qab ua toj xwb xwb ntawd ces nws muab tes kuv ncej puab ces tib tes ces nws muab daim nyuag ntawv, ib leeg me nyuam ntawv, wb tas tas hais kwv txhiaj, kuv hais nws los nws kwv txhiaj tas tas los nws muab daim nyuag ntawv ib nyuag npuaj kuv xwb pw ces kuv ntsia nws no nws ho ua tau txawv ces kuv cia muab nws lub rooj tig kiag zaum nws tau tau ib xwb ne, mas daim niag tiab ntev ntev xwb ne. Ces kuv muab nws lub rooj tig kiag no ces ua cas nws cia li zaum tib pob xwb ces kuv muab nws xub xub tus thawb kiag no nws cia li theeb kiag rau ntawm lub niag rooj ces kuv cia muab niag tiab ces lub underwear tsis pha rau qhov paus taws no ces kuv cia muab nws lub niag txhim rub kiag rau, underwear rub kiag rau ib sab li paus ces kuv tau paus txij loo rau hauv xwb a. Es los tias tas li ntawd dhau qhov ntawd los ne yog koj nco nws dua los nws nco koj dua koj tsis mus sab. Kuv nws nco kuv dua, kuv niag tub hluas. Rau qhov kuv mas tsuas tiag thaum peb nyob ua si ntawd xwb. Qhov rau ntawd ces kuv muaj hluas nkauj ces kuv tawm sab nraud thiab ces kuv mus nrog hluas nkauj thiab los txog ces kuv pheej nrog hluas nkauj lawm ne. Mas kuv muaj hluas nkauj ne, kuv niag tub hluas ne. Tau kom rov qab txog hmo uas ua las voos tuaj los. Tau kom txog hmo cia las voos ces mas xwb ne. Tiam sis nws yeej paub thiab. Nws yeej paub tias nws tub hluas ces yus tsuas tiag nws li ntawd xwb, nws kuj tsis yuav ua nplooj hli rau yus rau ub rau no, caum yus rau ub yooj yiav nram tej rau ub rau no thiab mas ne. Nws paub tias nws yog ib pluas mov zoo li pluas mov uas tab laj xwb, thaum twg yog tias koj tshaib plab koj mam noj xwb, yog koj tsis tshaib ces nws tsis mus taij koj thiab no mas. Nws pog laus ces nws tsis lam caum koj yooj yiav los ua ub no ces zoo li cas na. Paub tias tub hluas no zoo cas, tub hluas no koj tswv ntsis muab a loo xwb ces nws qau tawv tam sim ces nws toob tam sim xwb ces yog thaum twg nyob ntse ces nws ua txuj tso mis los tshiav koj me ntsis los ua txuj muaj muaj fais ntawm koj ua qhov tiab tub tiab kom siab me ntsis kom qhov tes dawb lias xwb ces yus tub hluas ne ces yus qau tawv tas tis ces yus roob tas tis xwb no na ces nws yeej los ua rau koj xwb. Yog mas, tiag tes rau kuv, tiag tes rau kuv ua caug, tiag tes rau kuv ncej puab xwb ces kuv twb paub tias nws sim thiab kuv qau puas tawv na. Ces nws pheej ua ntawd ces thaum nws muab pau ntawd nws twb nplawm kuv ib nyuag nplawm kuv sab twb tu ces nws luag luag ces kuv ntsia nws twb mus thiab twb mus sib tiag tas ne. Yog li ko no, yog hais txog ntawm qhov mas kom yuav tuaj rhuav koj no ib hnub twg kuv mas kuv tias tsam ib ntsis mas kom tuaj rhuav hais tias nws ntshe muaj ntawm koj tau pab kuv niam tias dab tsi, kuv niam twb laus koj pab kuv niam tias dab tsi no, hnub twg mas kom tuaj rhuav ntawd no koj puas yuav txaj muag mas yog? Yog nws rhuav qhov nws niam laus kuv hluas no mas kuv yeej txaj muag zog. Kuv mas kuv ntshai tsam ib hnub twg mas kom chim siab txaus nkaus mas kom tuaj rhuav qhov no xwb mas. Mas kom muab mas kom niam, mas kom muab mas kom niam daim duab ua es txhob loo ces kuv muab kuv piav li no ces mas kom yeej paub tias wb sib ceg li cas li os. Ces nws muab piav mas kom niam muab mas, mas kom muab mas kom niam ua kiag ntxhab loo ces ntawm rooj taub ib, kuv muab mas kom niam rub mas leej sawv twb twb sawv npaum nkaus thaum yawg thiaj li ua rau maum ua no kuv yuav poob ntsej muag rau mas kom niam. Tej zaum mas kom tuaj thuam thiab mas kom yuav thuam koj mas koj yuav txaj muag zog na, yog mas kom thuam koj, koj yuav thuam hais tias, ua cas koj niam khav hais tias nkauj muaj me nyuam tsaub kuv yuav, nkauj tsis yog ib tug ntxhais hluas nkauj nyuam qhuav yog muaj me nyuam tsaub xwb na. Kuv niam no muaj peb ib pab peb thiab hluas tas peb nrog koj sib koom li no koj tseem tias koj kuv niam no, koj thiab kuv no tus xiam piaj dua no ces koj yeej xiam piaj zog ntag yog. Xiam piaj zog ntag kuv twb yog ntag. Koj nrog mas koj ib koom neeg koj txhob tau mas koj niam mas koj no nyuam qhuav txhob tau muaj me nyuam tsaub xwb na. Koj txawm siv thuam mas koj dab tsi? Ces koj sub tiag hov no thiab na. Me nyuam no tseem nyob tau tawm los na, lub qhov pim tseem tsis tau yug tau me nyuam ces zoo tes los yeej tsis yog lub qhov pim. Koj mus txias no koj niam no yog lub qhov pim puas laus na, koj twb txias lawm. Ua cas txias luag niam tas tsis txiv luag thiab, tsim nyog koj peb cov tub rau tau mas koj tseem yuav tuaj rhuav peb thiab. No ces kuv ntsia toj twg los koj swb tas thiab los yog. Yog nws txawj muab cai ntawm qhov kuv laus, nws niam laus kuv hluas mas kuv swb nws los. Kuv txaj muag rau nws niam, txaj muag rau nws. Mas nws tsis txawj thuam koj na. Twb khav mas koj ntse thiab cas tej yam zoo li no ntag, tsam no yus zoo phem rau txawm yog yus niam los txij ntua nws muab txoob tas txij ntua, txij hlo sab tias nws tau txoob lawm tiag tiag, koj tau txoob tiag tiag ces kuv yuav thuam ntag no na yog. Thaum no ces koj yuav nti tias kuv tsis tau txoob, tsis tau, koj twb hais koj seb tuam tsis tuam mas yus tseem hais tias yus yuav twv tuav los tus qau, yus yuav twv tuav los tus qau xwb ntag mas, yog koj tuav los tus qau ces koj tau tuav los tus qau ntxiv rau koj poj niam tim thiab ntxiv rau poj niam tim lawm no yog. Tam no nws hais tias nws yuav npaj tuav yus kom yuav tau tuav yus txoj tus qau xwb no ces tam no nws yuav tau tuav txoj tus qau ntxiv rau nws poj niam tim lawm no. Ua haj yam khib yus thiab los no puas yog? Mas kuv hais rau yawg, kuv mas Mas Nkos, Mas Nkos yog kuv ib tug phooj ywg zoo lawm Mas Nkos no, mas yog hais tias yus tsis muaj lus nrog Tsav Kim sib ce lawm ces ua li koj hais xwb los Mas Nkos las. Ib ces thov, ob ces rhuav no xwb tiag. Yog koj tsis thov Tsav Kim ces rhuav Tsav Kim xwb, rhuav kiag qhov tseem ob qho xwb na. Ho yog tsis rhuav no ces tias ob Tsav Kim lawm. Lub zoo nkaus li yam zoo pem los kuv tsis tau, tawm los los koj twb tsis tau nram no tuaj thiab ces zoo nkaus yam li wb leej nkaum ib lub qhov los koj twb tau nrog kuv txaus qhov chaw ntawd thiab ces ua no wb txhob tham, tham ntau, wb zoo tham los kuv niam tsis zoo mloog thiab ces txhob tham tham lawm. Kuj yog qhov zoo thiab kuj yog yus tseem tau thiab, mas kuj zoo nkaus li hais tias ruam los yog tseem nqe thiab. Yog tsam no yog hais no ces yus tsam tsis tau mas rau qhov tias tus txhaum yog yawg txhaum xwb, yawg niam mas muab paum yus tiag lawm tiag tiag na. Ces yawg niam no nws yeej hlub yus rab qau uas thaum yus qau tawv tawv na, yog tsis muaj yawg niam ces yus yeej thiaj niam yau tsis npau mo no voos li na. No ces yeej muaj tus tib neeg thaum koj quaj tuaj lawm mas luag cev tes pw koj taub hau koj ntsia na, koj tus qau no thaum quaj cev tes pw tsis ntsia lawm yuav tsum yog tua pim pw lawm, tua niam tus qau pw lawm. Kuv qhib pw rau mas qau tiag ntsia tiag lawm, qau tiag zoo thiab. Yog niam yeej paub tias yog tias thaum ntawd yawg niam ntsia kiag kuv lub cev ces, yawg niam yeej ntsia kiag kuv lub cev ces ntuj tseem ho cuag kav tes dev xiab ntees cuag txha pob kws ces yawg niam yeej paub tias kuv sawv tsis tau mus, kuv tsis mus qhia me nyuam yaus hauv qab dau lawm rau qhov yog kuv mus ces yeej ntuj ntees xwb no ces yawg niam yuav tsum muab paum los rau kuv ua xwb mas thiaj li mus tau ne. Ces yawg niam thiaj muab paum kuv ua ne. Yawg niam twb tsis sawv cev tes lub na, lub xuab, ua li pog tib xuas lub uas pim pem toj lub xwb mas twb tsis cuag xuas lub nram hav yeej zoo siab thiab ho cov kiag. Xuas lub nram hav lub koj tas ces yus yeej zoo siab ne, ces yus tsis zoo siab yus niag qau zoo siab ces zoo siab tiag lauj. Ces koj nug thawj tes ces kuv qhia koj tias thawj tes wb ua li ntawd xwb, kuv muab lub rooj tig ces nws cia li nyob nws zoo nram cas, kuv cia li muab nws los nws teb rub loo no ua cas nws cia li nyob tij kuv muab qhov siab tib thawb no nws cia li theeb kiag rau kev ces poj niam ces thaum ua no ces thawb twg ib twg li ces yeej paub tias nws ready no yus sib teg ne yog. Thiab cov laus hluas no zoo no na, lawv niag laus lawv yuav txaij yus los lawv txaj muag thiab ces yus txaij na, koj mus nrog hluas nkauj nyob es koj mus nrog cov me nyuam hluas nkauj nyob es koj xav tias lawv mas, thiab cov hluas nkauj thaum koj xav tias lawv mas koj zoo li no thiab lawv yam niag lawv twb tsis txawj npaum koj los koj xav tias kuv tsis paub qhov no koj qhia kuv yog no mas lawv niam kuv tib zoo qhia koj mas koj xav ze mas kuv qhia qhia koj, koj mus txog mas koj txauj nws tso kwj mis thiab, koj ntsia lub ntsej muag saib zoo cas xwb na. Ces ua thaum tus niam tij ho ntsia koj ces koj ntsia mus twb liab tag xwb na, peb txiv neej mas no na ces zoo no tus koj yuav ntsia los pum tiag no ua ntawd ho hluas nkauj los yuav txias koj ces nws thiaj ua ntawd mas nws tsis tau tiag yuav kom koj qhia twm tas los kom qhia twm thiab tsis nco qab los kom qhia zoo zoo ces xav ti ti yawm ua pa sov koj pob ntseg ces koj qhuav xwb tiag lauj. Theeb ces yus aim xwb ces thawj tes yog tiag li ntawd xwb, neb xav paub thawj tes tias ob tes, tes tom qab ces nws cia li hu rau kuv tias hmo no koj tuaj ntov, kuv mam ua ib co qaub thiab kuv ua ib co pem lab Suav ntawd, qhov no yog lab Suav nyob ze ze ntawd xwb, ib lub lab a ham Suav nyob ze ze ntawd, ces kom lawv nqa qos tuaj peb noj ces hmo no Ntxhoo yuav tuaj ntxov me ntsis thiab ces neb koj tuaj ntxov no ces Ua cas kuv mus txog ntawd, kuv los txog ntawd na, ntoo ntawd twb tsis tau tuam, nws twb ho nyob nws saud lawm. Ces kuv los no ces kuv los txhua txhua ces nws nqis los, nqis los saib kuv tas ces wb nce rov qab saud ces kuv tias koj tus os, koj cov zaub mov twb tuaj los, ib ntsis cov me nyuam yaus tuaj ces noj twb los no ces nws tias tus os tsis tau, tsis tau tuaj tus os no ces wb nkag tom hoob ces kuv yeej muab qhov rooj txaws rau ces nws yeej zaum rau qub xwb ces zaum ntawd ces kuv yeej txog ces kuv yeej pab mus muab nws yawm teb kiag ces muab nws hle kiag tis underwear tiag li xwb. Ces kuv muab nws nqa, muab nws thawb, muab nws ces tsa, muab nws thawb, muab nws rooj sau ntawv ces tej ntawd kuv muab nws xa saum rooj sau ntawv ces pw kiag ntawd, pw kiag saum rooj sau ntawv ces xa xwb. Koj niam txiv ntxawm Neej Zoo koj mas kuv tsim txog qhov hais tias ua cas Hmoob Caij ntawd koj tsis paub li. Tsis yog kuv thiab lauj no xwb yog. Koj nug tus os puas tau tuaj no ces yog nws txawj teb ces nws tias tus os ces yog koj mas los mas no ces. Wb sib xa tag nrho xwb, lawv qhov tias tag nrho wb nyuam qhuav hnav kiag tau, yog nws muab daim hlwb underwear hnav kiag, kuv hnav kiag tau, kuv hnav kiag tau tis xwb, lawv qhov ces qhov tooj thiab wb mus xa os wb tseem tsw tsw kev nyuam. Kuv neb no niag os neb tsw pheej tiag os. Tub Tsav Tim thiab uas Tooj ne, yog ib chim txhob tuaj tham txhob hais tias, thiab yeej yog yeej txhob tuaj tham txhob hais tias ua cas los nws yeej ua koj liam lawm, kom koj liam tuaj teb thiab tuaj hais kiag hais tias yog qau me me no li uas yuav kom ho yim hais. Thaum ub tsis yim ces koj qhov ntawd, koj hais ntawd los yuav ua cas thiab. Koj thiab mas koj lub tswv yim mas yog ua cas los lawv yeej ua tas lawm, yeej hais kiag qhov ntawd twb thiaj khib lawm no xwb yog. Tsis mas ua li ko, koj lub tswv yim mas yeej ua li ko tiag lauj, hais kom ua, hais kom mus mis hais tias kawm tus qau me me no xwb mas ntag lauj, tab sis mas nws tsis kam hais li. Ces ua ua ces lawv swb thiab no tias tam sim no ces lawv yeej ces kawm hais li ntawd xwb tiag, kawm mas kawm mas kawm mas kawm tuaj. Tias li pog tib hais xwb, koj tsis txawj no ces kom pog tib tuaj qhia koj tas rau koj mam mus tham no xwb. Ces pog tib rov qab sawv los qhia lawv ib tom xwb thiab. Ua luaj thiab yom. Dhau li ntawd tas ces, dhau li ntawd tas ces kuv tsis tiag, kuv tsis tiag lawm rau qhov kuv me busy thiab kuv muaj hluas nkauj thiab ces peb zoo li tom qab, ob li tom qab xwb ces peb noj peb caug ces peb noj peb caug ces nws pheej nyob ntawd ces cov niag pog koj tiag li ntawd, nws pog laus li ntawd los nws yeej los nyob, cov pog laus no mas lawv paub cai thiab. Lawv tsis los laus muab hes rau koj, tiam sis nws pheej los nrog koj nyob los pheej los ua hauj lwm nrog koj los, ces nws pheej thaum twg tsis muaj neeg ces nws pheej tsuas yus qau ua dau ua dig tej nyuag no xwb, yus muaj hluas nkauj no ntawm yus los nws ntsia ntsia xwb no xwb na. Ces mus ntawm peb lub caug ces thaum ntawd kuv ntxhais ib yog nkauj Hmoob Yaj, mas kom tus me nyuam tam sim no tus niam tus me nyuam loj ntawd Tub Lis Yaj tus muam kiag. Ces thaum ntawd kuv tham niag nkauj Yaj no mas Tub Lis Yaj tus muam kiag ces nws mus yeej nrog daim kuv. Ces ntawd ces niag nkauj Hmoob Yaj ntawd nrog daim kuv, ces kuv txawm mus hais rau saud los nws yeej los nyob twj ywm qhov no zaum tos. Tos kuv mus saud los xwb, tos kuv mus saud los ces nws mam los nrog yus ces pais ub pais no no ces thaum mus ub mus no ces cov niag pog laus koj piag li ntawd lawm los niag pog laus no lawv paub paub cai os na. Lawv tsis tshuav yus tuaj mus na yog. Lawv tsis tshuav, lawv tsis tshuav, lawv yeej paub tias yus tuaj los yus tsis yuav lawv, yus txawm tias lawv sib tias, sib tias hluas nkauj hluas nraug sib tias ne, niam phooj ywg sib tias xwb ne, sib tias ua phooj ua ywg xwb ne no na. Lawv mas zoo siab xwb lauj, lawv qhuas tas li. Pog laus ne. Ib no, Tsav Kis, thaum uas koj tuag mas koj niam tais koj puas vwm vwm thiab na yawg? Ub, yeej qhov coob si no thiab. Ces kuv zaum rau ntawm lub niag rooj ne, pog tos loo caug hauv ces pog ua kiag dev yaim tej pog lub qe los mus rau thaum me nyuam yaus yus tau qhov los lub qe aub yaim ntawd ces ua kuv qhov coob si lawm, hauv siab thiab os. tham dab tsi los tau koj tim xwb yuav cas thiab. Loj kiag tau thiab.